Налук служби хальхи вӑхӑтпа шайлашуллӑн аталанать, налук тӳлекенсемпе хутшӑнса ӗҫлемелли майсене лайӑхлатать, налук хурассипе тата пухассипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-хӗле йӗркелесе пыма пулӑшакан технологисене ӗҫе кӗртет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра Раҫҫей бюджет системи валли налуксемпе страховани тӳлевӗсене 49 миллиард тенкӗ пухнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 4 миллиард тенкӗ ытларах. Налук службинче тӑрӑшакансем час-часах тӗрӗслеве тухса ҫӳренипе тӗрлӗ йӗркесӗрлӗхе тупса палӑртнӑ. Управлени ертӳҫи Марина Петрова пайӑррӑн палӑртрӗ: экономика тӗлӗшпе ҫулталӑк ансат пулманнине пӑхмасӑр налук тӳлевӗсем пысӑкланса пырассипе ҫыхӑннӑ ырӑ туртӑма упраса хӑварма пултарнӑ. Налук енӗпе администрацилес ӗҫе тухӑҫлӑ йӗркеленинчен, ҫав шутра анализ инструменчӗсемпе тата тӗрӗслев системисемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курнинчен нумай килет терӗҫ уява пухӑннисем. Налук службинче тӑрӑшакансене професси уявӗпе Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков саламларӗ. Нумай ҫул ҫак тытӑмра тӑрӑшса тухӑҫлӑ ӗҫлекенсене чысларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Лариса Васильева, Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Сергей Емельянов.